Nā, ko Waikato Tainui te rohe tuatahi ki te whakahaere i tā rātou whakataetae kapa haka, kia kite ake ai ko wai ka tū hei māngai mō rātou ki Te Matatini a tērā tau. Hei whakatairanga ake i tā rātou kaupapa i tū kotahi ngā kapa ki te pokapū o Kirikiriroa. Koinei ngā taniwha rau o Waikato e kainamu nei ki ngā whakataetae ā-rohe. Ko te taumata o Te Matatini, te kounga o ngā mahi, ā, hei whai mā mātai, engari kāore te pirangi whai i ngā mahi o iwi kē. Engari he aha ngā uauatanga mō te rohe tuatahi ki te para i te huarahi ki Te Matatini, ka tū ki Te Tai Rāwhiti a tērā tau. Ko ngā uauatanga pea o tērā kei runga i te komiti whakahaere. I te mea ko mātou ka tuatahi mō tēnei tau, mō te tau 2010, Ko, ko, ko to mātou tauira te mea, ā, ka whāia pea e te motu. E iwa ngā rōpū haka o Waikato Tainui ka whakatū waewae, nā reira e toru ngā kapa ka uru atu hei kanohi mō Tainui waka. Karekau ana he kapa koretake. Ko ngā kapa katoa ka tū ki roto o Tainui, he kapa e ngana ana ki te whakataetae, e ngana ana ki te uru ki ngā whakataetae ā-motu o Te Matatini a tērā tau. Heoi, i te rā nei ka tū tahi ngā hoariri hei whakatairanga i te kaupapa. A tērā wiki, he pakanga kei te haere ki runga i te atamira, Heke iho i te atamira, a he whānau kotahi tonu mātou. Hei te Rātapu ki te whare tāpere o Mystery Creek, ka kite ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Irina Smith, Te Karere.